qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom mloog hlub thiab hmov tshua txhua leej txhua tus. Nyob li hnub no kuv dab neeg Hmoob toj siab rov npaj tau zaj dab neeg Vam Txiaj Xab ntu yim coj los tham rau sawv daws tau mloog ua kev lom zem thiab zoo mloog kawg nyob rau saum huab saum cua no. Yog li ntawd coj caw yaum tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, nkauj muam txhua leej txhua tus ua lub siab ntev thiab tig rov qab los koom kuv dab neeg Hmoob toj siab zaj dab neeg Vam Txiaj Xab ntu yim no mus kom kawg. Yog ib ntu lom zem thiab raug sib ntaus sib tua tsim txom yam muaj ceem kawg nkaus. Yog li ntawd sawv daws ua siab los koom rau tom ntej no ib pliag. Hnub ntawd Vam Txiaj Xab thiab Vam Txiaj Xab tus poj niam thiab tus niam tais ntawd los txog tom lub zos, Vam Txiaj Xab lawv lub zos no. Lawv txawm los pw ib hmos muab cov nplej coj los tso rau lub txhab tag. Kaj ntug tag kis hnub tawm liab pliv pog tim npoo ntuj, ces Vam Txiaj Xab tus poj niam ua tshais tsuag tsuag noj tag nrho. Ces nyob li tus niam tais ntawd los puav leej nyob rau hauv lub zos hauv thiab. Ces niam Vam Txiaj Xab thiaj li mus hu kiag tus niam tais ntawd tuaj noj tshais thiab nrog Vam Txiaj Xab nkawd noj mov tag nrho. Ces lub sij hawm ntawd noj tshais tag nrho, ces txawm ho muaj ib tug kwv tij nyob rau hauv zos thiab. Lawv tseem muaj ib tug tub coj nyab los rau hauv zos. Ces thaum ntawd Vam Txiaj Xab tseem hais rau Vam Txiaj Xab tus poj niam thiab tus niam tais ntawd hais tias kom nkawd mus ev nplej no ces nkawd ua ntej ib pliag, Vam Txiaj Xab nrog tus kwv tij ntawd sab laj tshoob kos tag, Vam Txiaj Xab mam li lawv qab no. Ces lub sij hawm ntawd Vam Txiaj Xab tus poj niam thiab tus niam tais thiaj tau ev ib leeg ib lub hnab thiab ib lub kawm. Nkawd thiaj tau taug kev tuaj mus ev nplej ua ntej rau pog tom Vam Txiaj Xab thaj teb uas pog nraum lub zoov laus nraud. Ces tus niam tais thiab Vam Txiaj Xab tus poj niam nkawd tuaj lawm, ces Vam Txiaj Xab tseem nrog tus kwv tij ntawd sib sab laj tshoob kos li ntawm ib xuab moos tom qab, mam li tiav cov tshoob kos ntawd yuav mus ua tshoob ua kos rau tus tub nyab ntawd thiab. Ces thaum no Vam Txiaj Xab sab laj tiav tag, Vam Txiaj Xab thiaj muab lub kawm thiab lub hnab ev lawv qab mus. Ua cas Vam Txiaj Xab maj mam mus ko taw txog rau pog nraum thaj teb ntawd, ua cas tsis pom Vam Txiaj Xab tus poj niam thiab tus niam tais nyob qhov twg li. Thaum no Vam Txiaj Xab thiaj li mus nrhiav tag qab teb luag teb, xyuas hauv lub tsev teb hauv los yeej tsis pom tus niam, Vam Txiaj Xab thiab tus niam tais li. Yog li thaum ntawd Vam Txiaj Xab poob siab nthav, Vam Txiaj Xab thiaj li ua ib zaj khawv koob mloog rau ntawm Vam Txiaj Xab lub pob ntseg, seb yog ruam twg thiab nyob rau txoj kev twg. Ua cas twb tuaj lawm ntev kawg mus ris nplej ua ntej, tiam sis yeej tsis pom tshwm txog nraum teb li. Vam Txiaj Xab txhawj kawg nkaus. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj ua zaj khawv koob rau lub pob ntseg mloog mloog ib pliag li ntawm plaub tsib vib nas this, ces ua cas tseem tuaj ib nthwv cua txias zias, cua hlob nplooj tsawb tej co nto tuaj mus rau Vam Txiaj Xab lub ntsej muag. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab yeej paub hais tias muaj xwm txheej txawv lawm ntag. Yog li ntawd Vam Txiaj Xab thiaj muab cov nplej ntawd ntim tau ib ntaj hnab rau hauv lub kawm, npaj yuav ev rov qab los mus tsev los mus nrhiav niam Vam Txiaj Xab thiab tus niam tais ntawd. Xwb ua cas tseem pom kiag peb tug hluas nce nram qab teb los ntag. Peb tug hluas ntawd mas ib leeg nqa ib rab ntaj, ib leeg nqa ib lub pob zeb luaj nkaus li lub tais noj mov, nrog rab ntaj thiab los nrad los nce toj los. Cov tub hluas peb leeg ntawd ib leeg hnav ib lub yam Hmoob sia sev tib si, plaub hau ntev ntev npog tag lub ntsej muag, kauv ib leeg ib txoj phuam npog tag nrho cov kaus hniav thiab lub qhov ncauj lawm. Vam Txiaj Xab yeej tsis paub hais tias yog leej twg li, Vam Txiaj Xab nyuam qhuav muab lub kawm nplej coj los tso kiag ntawm lub tsev teb ntawd yog ev xwb, peb tug hluas ntawd los txog ntua ntag. Muaj kiag ib tug hais rau Vam Txiaj Xab hais tias, tus tij laug, hnub no tshuav koj tib leeg xwb, yog li ntawd koj yuav tsum tuag rau thaj chaw no. Koj tsis coj leej twg tuaj nrog koj los? Nram ntej ntawd peb twb hais rau koj lawm. Lub sij hawm ntawd Vam Txiaj Xab yeej tsis tau xav txog hais tias yuav muaj tej teeb meem no li. Vam Txiaj Xab thiaj li tso plhuav lub kawm nplej rau hauv av, sawv kiag nrog lawv tham, thiaj noog kiag peb tug hluas ntawd hais tias, nej peb tug hluas ntawm nej yog leej twg ua cas ntuj teb hav zoov loj li loj, ncig kuv thaj teb no, nej ho tuaj txog qhov no? Yog li ntawd nej yog leej twg thiab muaj tus xwm txheej dab tsi? Es nej yog neeg phem los neeg zoo, nej yuav tuaj dab tsi? Thaum ntawd peb tug hluas ntawd muaj ib tug ua ntej zog loj zog tseem teb ntua rau Vam Txiaj Xab hais tias, Ub, tus tij laug na, zoo heev peb tuaj ntsib koj no, koj twb tsis paub. Yog koj xav tau koj tus poj niam thiab koj tus niam tais no ces koj lawv peb qab los lawm nram qab teb no, peb twb coj mus khi rau nram no lawm. Tos koj tuaj txog ces peb muab hlais caj dab lawm xwb ntag hos. Peb tsis ua li no ces yuav tsis mob koj siab, ces ntshe koj yuav tsis tuaj nrhiav thiab peb yuav tsis pom koj. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab mam li nkag siab kiag hais tias nthwv cua pas tas txiam zias tuaj rau Vam Txiaj Xab lub ntsej muag, ces yog cov nrad ua khawv koob thiab tshuab pa tuaj lawm ntag. Tiam sis Vam Txiaj Xab yog ib tug neeg muaj khawv koob hwv fuaj, ces yeej tsis raug Vam Txiaj Xab qhov twg, tsuas yog nthwv cua tuaj txias zias qhia Vam Txiaj Xab paub xwb. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj hais rau peb tug hluas ntawd hais tias, nej yog cov neeg siab phem noj nyoog haus txias, nej tseem tuaj muab kuv tus poj niam thiab kuv niam tais coj mus khi thiab mas tsis tau li. Kuv tso nkawd tuaj ev nplej ua ntej xwb, kuv tseem lawv qab nej ua li no tsis tau, nej yuav tsum tso, nej tsis tso ces kuv yuav tsis zoo siab rau nej na. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab hais lo lus no poob nthav, peb tug tub hluas ntawd teb kiag thooj txhij ib leeg ib los rau Vam Txiaj Xab. Yog mob koj siab npaum li koj, ces koj cia li lawv peb qab los nram no xwb. Koj tsis lawv qab los ces koj poj niam thiab koj tus niam tais kawg tuag na. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab npau taws heev, piav tag nrho li ntawd xwb peb tug hluas lem loos lawm ntag. Vam Txiaj Xab thiaj li tso plhuav lub kawm nplej rau ntawd. Nyob li hnub ntawd mas Vam Txiaj Xab nws tseem tsis nco qab nqa nws rab ntaj hwv fuaj thiab nws cov khawv koob nti hauv lub txwm, cov nyuj ciab nyuj tooj ntawd nti hauv lub taub plhaj taub Hmoob ntawd no. Nws tseem muab tso tom tsev vim hais tias nws los ua neeg nyob rau lub zos ntawd thiab los ua teb ib xyoos ntawd ces nws yeej tsis muaj neeg phem tuaj ntsib thiab tuaj nrog nws sib tua li ces nws yeej tsis nco qab npaj tej ntawd tuaj na. Ces thaum ntawd peb tug hluas ntawd dhau plaws ntawm lub qab tsev teb ntawd rua nrad lawm xwb lauj. Ces Vam Txiaj Xab tso plhuav lub kawm nplej ntawd, Vam Txiaj Xab tuaj phov ntws los mus tsev los mus nqa cov cuab yeej ntawd thiab rab ntaj hwv fuaj tuaj, mam li mus pab tus poj niam thiab tus niam tais nram qab teb no na. Ces Vam Txiaj Xab los mus ces ua khawv koob thiab nrog cov hwv fuaj thiab Vam Txiaj Xab ceev kawg nkaus. Los zoj li ntawm 10 nas this xwb ti nkaus pog tom Vam Txiaj Xab lawv lub zos no, los muab kiag rab ntaj hwv fuaj uas ntaj toog liab ploog ntawd thiab muab kiag lub plhaj taub ntim kiag cov nyuj ciab nyuj tooj rau hauv, thiab muab kiag lub hnab hwv fuaj khuam kiag ntawm xub pwg, hloov kiag cev ris tsho sib ntaus ua cev zam Hmoob thiab cov siv sia thiab cev ris tsho muaj hlau thaiv caj npab tes taw tej ntawd tib tug khov kho, ntoo kiag lub kaus mom nplooj kuj yem thiab ntag. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj rov qab tuaj mus. Lub sij hawm ntawd Vam Txiaj Xab nrov vwg rov qab tuaj mus nrog cov khawv koob thiab tuaj txog ntua pog nraum teb, ceev kawg nkaus nyuam qhuav yog 15 nas this xwb, ti nkaus puag nram lub tsev teb lawm ntag. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj li maj mam mus duj dua ntawd taug peb tug tub hluas ntawd hneev taw rua nram qab teb. Ua cas txog ntua nram qab teb uas ob lub qhov sau ntawd, cov hav zoov ntawd mas yeej loj kawg, ob lub qhov sau ntawd muaj ib co ntoo loj loj. Ces lawv txawm muab niam Vam Txiaj Xab thiab tus niam tais ntawd coj mus khi hauv lub qhov sau muaj ib lub qab zeb loj tsis heev, luaj nkaus li ib chav tsev xwb ntag. Lub qab zeb ntawd mas tseem nyo ib qho tob tsawv rua pem lawm, ho saud ces tseem ntxoov nyo hlauv rov qab los rua nram no. Ces nyob qhov chaw hauv lub qhov sau lub qab zeb ntawd ces qhuav qhawv yeej tsis ntub nag li na. Ces lawv twb coj mus khi hauv ces ua cas Vam Txiaj Xab mus txog ntawd, ntsia tshuav li ntawm peb dag plaub dag xwb ntag. Ces mam txog Vam Txiaj Xab tus poj niam thiab tus niam tais lawv twb muab khi tag. Lawv twb muab Vam Txiaj Xab tus poj niam ntaus ntsej muag ntsuab tag, ua rau raug qhov muag twb rua tsis tau qhov muag saib Vam Txiaj Xab lawm. Ho nyob li tus niam tais ces lawv muab khi ces yog tus neeg laus ces lawv ho tsis muab ntaus. Lawv ho muab tso ces txhos caug, tiam sis ob sab tes muab khi rau pog saum ib lub ncov zeb muaj ib tug ntoo hlauv los saud. Ces lawv muab lawv cov hlua khi pawg lug ob tug dai tes li ntawd. Ces thaum no Vam Txiaj Xab mus txog ntua ntawd cas tsis pom cov neeg phem ntawd tag li lawm ne. Nws tseem tuaj nram no ntsia li ntawd. Ces tus niam tais ntawd mas ho tsis raug ntaus tsis dig muag ces tseem hu hais tias, Ub, me tub lauj, pab lauj, ua cas es tos nco xwb es wb yuav tuaj txog rau qhov no mas raug koj tus poj niam sab heev lawm, thov koj pab wb na, thiab koj ho xyuam xim vim cov neeg phem no coob kawg nkaus li na. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab yeej hais tsis tau ib lo lus, tsuas yog ntsia, tiam sis tsis pom cov neeg phem ntawd ib tug tawm qhov twg los li ntag. Vam Txiaj Xab thiaj li ua kiag ib zaj khawv koob rau rab ntaj toog fwm fuaj ntawd, rab ntaj cig liab ploog ntag, thiaj li tib teb rab ntaj ntawd yuj kiag mus hlais kiag tau tus niam tais ntawd txoj hlua tu nrho poob nrov poog rau hauv av. Thaum ntawd tus niam tais sawv tsees tau khiav kiag los rau nram Vam Txiaj Xab. Tshuav Vam Txiaj Xab tus poj niam lub sij hawm ntawd peb tug tub hluas ntawd dhia nrov poog saum hauv tsua los ti nkaus. Tus niam tais thiaj lawv liag los nyob rau nram Vam Txiaj Xab pob tw, ntsia Vam Txiaj Xab. Tus niam tais mas ntshai li ntshai, tso zis tag huv ris tshee na xwb ntag. Vam Txiaj Xab thiaj li hais kiag rau peb tug hluas ntawd hais tias, Nej peb tug hluas no yog neeg phem los neeg zoo nyob qhov twg tuaj? Ua cas nej yuav tsim txom thiab tua neeg tsis tua nrog kuv, yuav muab kuv poj niam thiab kuv tus niam tais tuaj khi tua li no mas ua rau nkawd sab mas tsis txaus siab rau nej na. Thaum ntawd peb tug hluas ntawd yeej tsis tau hais dab tsi hlo, tsuas yog kauv ib leeg ib txoj phuam rau lub qhov ncauj dub nciab xwb, plaub hau ntev li ntev xwb, tuav ib leeg ib rab ntaj ntag. Ntsia ntsia Vam Txiaj Xab, Vam Txiaj Xab hais rau los tsis tau teb Vam Txiaj Xab li, tiam sis mas nws poob nrov poog los thaiv kiag txoj kev yuav mus dawm Vam Txiaj Xab tus poj niam ntawd lawm ntag lauj. Ces ua rau Vam Txiaj Xab tseem ho mus tsis tau mus daws tus poj niam thiab. Ces peb tug hluas ntawd nyob zov ib pliag, Vam Txiaj Xab cov lus twb txias tag, tseem muaj ib tug luag ib suab, ob suab nrov hij haj tag nrho. Tus ntawd txawm muab txoj phuam yaws kiag rau Vam Txiaj Xab saib ntag, muab rab ntaj taw kiag Vam Txiaj Xab hais tias, Ob, tus tij laug, zoo heev, peb tau cog lus los ntev heev lawm, tiam sis hnub no koj mam li tuaj ntsib peb thiab peb mam tau ntsib koj. Muaj hmoo heev peb muab koj poj niam khi qhov no thiaj mob koj siab koj thiaj tuaj txog qhov no. Yog li ntawd koj yuav kom peb tso koj tus poj niam no ces koj yuav tsum kom txuj kom yeej peb tso. Ho yog tsis yeej peb no ces koj los kawg tuag, koj tus poj niam los kawg tuag. Vim yav tag dhau los peb tus yawg loj peb tau tuaj tawm tsam nrog koj, koj muaj txuj ci heev, ua rau peb ceg tsaug tag, peb tau tso koj tseg peb rov mus lawm. Tiam sis hnub no ntshe yuav tsis tso koj tseg na, koj tus poj niam lawv raug tua kom tuag kom tas. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj hais rau peb tug hluas tias, cov hluas, nej yog peb tug hluas nej yuav tsum xyaum tsim txiaj mus tom ntej mog. Ua cas nej yuav xyaum los ua neeg phem tuaj quab yuam lawv tej neeg li no? Yog nej yuav tua kuv los tau, tiam sis hais no rau nej na, leej twg siv txuj no ces tus ntawd yog tus swb na. Ces muab cov ntaj los peb ntaus ntaj xwb xwb li ntag, tsis pub xuas txuj ci dab tsi, muab cov ntaj los ntaus ntaj xwb na. Vam Txiaj Xab hais kiag li no rau peb tug hluas ntawd. Ces muaj kiag ob tug hluas txav kiag ze zog Vam Txiaj Xab lawm ntag. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab twb siv lub tswv yim kom xuas ntaj ntaus Vam Txiaj Xab thiaj yuav mus txiav tau txoj hlua ntawm tus poj niam, tus poj niam thiaj yuav dim no na. Ho yog xuas tes xwb ntaus tsis xuas ntaj no ces yuav daws nyuab ces tus poj niam yuav tsis dim no na. Ces thaum ntawd peb tug hluas ntawd thiaj hais rau Vam Txiaj Xab tias, ua li tiag, tsuav koj nco koj lus xwb, peb mas tsis nyuab li. Thaum ntawd peb tug los hais ntawd poob nthav xwb, Vam Txiaj Xab nres nroos nram no tos, muab kiag tus niam tais ntawm Vam Txiaj Xab pob tw thawb kiag txav tom ntej li ob dag lawm ntag. Tus niam tais ntshai li ntshai khiav kiag mus nkaum rau tom ib lub pob ntoos loj tsawv luaj nkaus lub kav tham tuaj tod ntsia lawm xwb. Thaum ntawd niam tais mas ntshai li ntshai mas ceg ris mas laim dais xwb ntag. Vam Txiaj Xab thiaj li muab kiag rab ntaj coj los cob kiag ntaus muais ntag. Thaum ntawd ua cas peb tug hluas ntawd nam zog los mus nrog Vam Txiaj Xab sib ntaus. Lawv sib ntaus zoj tib pliag Vam Txiaj Xab xuas ntaj ntaus kiag cov hluas ntawd, Vam Txiaj Xab nyiag teb dhau plaws ob tug hluas mus txiav kiag Vam Txiaj Xab tus poj niam txoj hlua tu nrho, tus poj niam poob nrov poog rau hauv. Thaum ntawd mas nws tsis tau tuag na, nws tseem ciaj tiam sis lawv muab ntaus nws sab dhau lawm ces nws qhov muag rua tsis tau thiab tej ntsej muag ntshav liab vog xwb. Vam Txiaj Xab npau taws heev, Vam Txiaj Xab muab tus poj niam tso plhuav rau ntawd, Vam Txiaj Xab sawv tsees rov qab los ntaus nrog peb tug ntawd. Ua ntaj mas nrov nrib nreeb dhau plaws ntawd Vam Txiaj Xab tib tig cev zoo nkaus li sawv daws mob tav los yog muab ib ce tig ntawd xwb ntag. Tsuas hnov rab ntaj nrov fiauj nrov nreeb los mus xwb, ua cas ob tug hluas uas me zog ntawd ib leeg ib sab coj npab tu tag nrho, sab tuav rab ntaj ntawd tu tag nrho poob nrov pauj rau hauv av, ob sab coj npab mas ntshav ntws liab ploog xwb. Thaum ntawd ob sab tes poob tag rau hauv av lawm, nkawd lub zog tag nrho nkawd txhom caug ntua rau ntawd ntag. Ces tseem tshuav tus loj nres nroos ntag, Vam Txiaj Xab rov qab nkag nav mus muab tus loj tua tib teb, nkawd sib ntaus ntaj ib nyuag pliag zog tsuas hnov ntaj nrov xwb. Thaum ntawd tib teg tib pliag xwb cas tib teb tib ntsais muag nti yog nkaus zaj qub uas thaum tua ob tug hluas ntawd. Vam Txiaj Xab rab ntaj nrov nreeb dhau plaws tom ntej li ob ruam. Ua cas ntsia Vam Txiaj Xab rab ntaj mas ntshav liab ploog nrog nrog ntag. Thaum ntawd mas ntsia tus tub hluas loj zog uas nres ntawm ib sab es Vam Txiaj Xab muab tua dhau rau sab tod ntawd, ces ua cas tsuas pom tus tub hluas ntawd lub taub hau poob nrov poog rau nram ib lub pob ntoo deb tsawv li ib nyuag mev ntav, cov lub cev ces vau nrov poog rau pem no. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab tig kiag tau los saib ob tug hluas uas ob tug tes tu tom no ntag. Ntsia ob tug tom no ces ntsej muag puas tag, ntshav los loj heev, ntsej muag daj tag, tshuav tuag lawm xwb. Ces ib sab tes tu tag tshuav ib sab ces ob tug tau tsa tes thov Vam Txiaj Xab hais tias, Ob, thov lauj, tus tij laug lauj, zaum no peb tuaj ua txhaum rau koj, koj muab peb tua, thov tseg peb txoj sia, wb ob sab tes twb tu tag lawm. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab npau taws heev, rov qab muab ntaj tib teb nrov nreeb, nrov fiauj ib tug taub hau poob nthav nrov poog, ntog ntog mus nrog kiag tus tub hluas loj zog nrad lub nram pob ntoo, ces tshuav lub cev vau nrov poog rau ntawd. Lub sij hawm ntawd tus tsis tau tuag ntawd ces qw peb suab nrov deeg diaj, thaum ntawd nws tshuav tib leeg lawm xwb na. Nrov deeg diaj tib pliag, Vam Txiaj Xab tseem yuav muab nws tua kom nws caj dab tu no, ua cas hnov kiag cov zoov ntawd nrov ziag ib co nplooj lwg poob tij tauj tij tauj saum taub hau los ntag. Nplooj lwg mas poob nkaj niab los. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab mam tig ntsia saud ua cas muaj 10 tawm leej, tib co khov kho nrog rau tus tuam thawj yawg Hmoob txawj tso dab ntawd ntag, nqis taug cov ntoo saud nrov fij fwj los mus ntag. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab tib leeg nres nroos ntawd thiab ntag. Tos nco xwb lawv vij vog muaj 10 tawm leej nkaus tib co khov kho xwb. Tus yawg tuam thawj Hmoob txawj tso dab ntawd thiaj hais kiag rau Vam Txiaj Xab, Ob, tus kwv lauj, koj mas muaj txuj ci thiab keej kawg nkaus. Muab kuv peb tug lub noob no tua tuag tas rau qhov no muaj fwv fua zoo tas zog keej tas zog. Hnub no koj tsis tuag ces kawg peb tuag, peb tsis tuag kawg koj tuag. Thaum ntawd tus yawg Hmoob tso dab ntawd mas nws yeej muab cov phuam npog nws lub ntsej muag zoo zoo tas zog, kaus ib txoj phuam dub ho cov tes taw mas qhwv cov phuam thiab cov khaub hlab cuag rau nrhoob thaum ub peb cov Hmoob lees ntawd tag nrho tuab li tuab coj npab loj nteev xwb ntag na. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab ntsia tag nrho cas txawv txawv tsis paub yog leej twg li. Tab sis hais lub suab tag nrho Vam Txiaj Xab mloog mloog, Vam Txiaj Xab xav kiag tau, Ob, yog tus Hmoob thaum i Vam Txiaj Xab nkawd tau sib ntaus ib zaug ua rau lawv swb, es yog tus yawg Hmoob txawj tso dab lub zos pog nraum ub nraud ntag sav. Vam Txiaj Xab nco dheev tau yog yawg ntawd lawm ntag. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj teb kiag rau yawg ntawd hais tias, Ob, zoo heev, kuv tsis thab nej los nej tuaj thab kuv. Ces hnub no yeej yog li koj hais, kuv tsis tuag ces kawg koj tuag, koj tsis tuag ces kawg kuv tuag. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab teb kiag li no rov qab rau tus yawg Hmoob txawj tso dab. Lub sij hawm ntawd cov hluas muaj 10 tawm leej ntawd vij vog. Tus yawg Hmoob txawj tso dab thiaj hais kiag rau cov hluas hais tias, Cov hluas, nej yuav tsum xyuas kom kawg nkaus txoj sia, tsis pub nws dim li. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab cov fwv fuaj thiab cov nyuj ciab nyob tag nrho ntawm Vam Txiaj Xab lub cev. Tiam sis lub sij hawm ntawd Vam Txiaj Xab yeej tsis tau thau coj los siv li, tsuas yog ev rau ntawm lub cev xwb. Ho rab ntaj ces Vam Txiaj Xab yeej tua peb tug hluas ntawd ces ntshav liab vog lawm ntag, ces tuav rawv ntawm tes ntag na. Thaum ntawd cov hluas txav zog ti nkaus Vam Txiaj Xab, ntaj mas taw ntsees rau Vam Txiaj Xab caj dab xwb ntag. Vam Txiaj Xab thiaj li xav kiag tau ib zaj khawv koob, tshuab kiag zaj khawv koob ntawd peb pas ncig lees. Thaum ntawd cov hluas tua Vam Txiaj Xab, lawv tib tsaug los rau qhov Vam Txiaj Xab nyob, ua cas Vam Txiaj Xab cov khawv koob ntawd tos nco xwb Vam Txiaj Xab ploj ntais qhov chaw ntawd, xyov ya rau qhov twg li lawm. Lub sij hawm ntawd ua rau cov hluas ntawd nyias nres nyias, koj ntsia kuv kuv ntsia koj, ib leeg ib pliag. Tus yawg loj uas yog tus tuam thawj yawg Hmoob txawj tso dab ntawd hais rau cov hluas hais tias, Ua cas twb kom nej tua kom tau nej tseem muab cia dim lawm thiab? Ces cov hluas ntawd teb rau yawg Hmoob ntawd tias, Ub, yawg hlob na, nws muaj txuj ci heev, peb twb tib tsaug tiam sis tos nco twb ya rau qhov twg lawm. Lub sij hawm ntawd lawv thiaj li tig loo rau Vam Txiaj Xab tus poj niam nyob pem qhov chaw uas nws muab txiav tau cov hlua es tso poob rau pem. Tus poj niam mas lawv muab ntaus sab sab ces poob rau hauv ces Vam Txiaj Xab muab tso pw ntawd ces yeej sawv tsis taus li na. Tsuas yog hais tias txoj sia tsis tau tu xwb, qhov muag rua tsis tau ntsia leej twg li. Lawv txav zog rau pem ces muaj ib tug nrog cov ntawd thiab yog ib tug lub noob ntawm yawg Hmoob txawj tso dab ntawd ntag. Txawm hais rau cov yawg hais tias, Ub, peb yuav tua tus no mas, tus no tuag lawm ces peb yuav raws tsis tau Vam Txiaj Xab lawm. Tiam sis yog peb cia tus no nyob peb zov no ib ntsis nws los ces peb thiaj tau tua na, rau qhov tias tus no yog nws tus poj niam ne. Ces lawv sawv daws txawm cheem zoj tib pliag, nres zoj ib pliag li ntawm peb plaub vib nas this xwb. Ua cas Vam Txiaj Xab cov khawv koob nrov ziag saum nplooj ntoo, ua nplooj ntoo zeeg tshaws, tsuas hnov rab ntaj thiab cov hwv fuaj thiab Vam Txiaj Xab mas ya mas vij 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 viauj vij viauj ncig cov ntoo ntawd. Zeej tshaws tib pliag cov nplooj ntoo ntawd poob tsuab xiab npaum nkaus li leej twg de coj los ua pawg rau ntawd xwb ntag. Tib pliag ntshis li ntawd xwb ces raug yawg Hmoob Txawj Coj Dab ntawd cov luj noob ntawd ntag, cov thwj tim ntawd tus coj dab tu los muaj, tus tes tu los muaj, tus ho raug tej tav tej ris tsho ntuag tas los muaj, raug ceg zaum pawg lug lug ntawd tus tuag lawm los yeej muaj, tus ho tsis tau tuag es vau rau ntawd los muaj. Thaum ntawd nrov vij viauj dhau plaws tib pliag xwb Vam Txiaj Xab rov qab poob nrov poog sawv ntseg ntwb qhov qub thaum lawv yuav tua ntawd ntag. Thaum ntawd tus yawg Hmoob Tso Dab ntawd ntsia zoj Vam Txiaj Xab ua cas yuav muaj txuj ci tag npaum li, ua rau cov luj noob ntawd mas tus zoo li cas los muaj tag. Yawg Hmoob Txawj Tso Dab ntawd cia li ho tig ntshai Vam Txiaj Xab tuaj. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj hais rau tus yawg Hmoob ntawd hais tias, zoo heev hnub no koj hais tias kuv tsis tuag ces koj tuag, koj tsis tuag kuv tuag no, koj muaj txuj ci ces yeej mam nkag los wb tau kom txuj seb. Ces tus yawg Hmoob ntawd hais rau Vam Txiaj Xab hais tias, o, tus tub los tus kwv na, koj muaj txuj ci zoo heev tab sis thov muab koj rab ntaj cia, es wb tsis ntaus ntaj lawm yom, wb ntaus tes thiab leej twg keej thiab leej twg txawj xwb, tsis pub siv ntaj li na. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj hais rau tus yawg Hmoob Txawj Tso Dab ntawd hais tias, tsis ntshai, koj tsij nkag los, ntaj kuv pov kiag nram no ntag. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab muab kiag rab ntaj tso kiag rau ntawm lub pob ntoos deb li ntawm ib dag tawm ntawm Vam Txiaj Xab pob tw. Tus yawg Hmoob Txawj Tso Dab thiaj nkag kiag los ntag. Thaum ntawd yawg Hmoob txav zog los muab cov ntaj tso tag nrho rau pem lawm, los ntaus tes taw ntag, teb tuaj rau Vam Txiaj Xab. Vam Txiaj Xab maim kiam dhau plaws, Vam Txiaj Xab ua kiag zaj khawv koob hauv siab xav kiag tau, tshuab kiag rau lub nrig. Vam Txiaj Xab thiaj teb lub nrig tuaj mus rau tus yawg Hmoob Txawj Tso Dab ntawd, ua rau tus yawg Hmoob Txawj Tso Dab ntawd thaub ncho rau pem li ob dag deb, tswm kiag lub pob ntoos pem, ua rau tus yawg Hmoob ntawd vau nrov poog rau hauv. Tus yawg Hmoob ntawd sawv tsees rov qab los ncho ncho av plhws plhws hauv siab ntag. Thaum ntawd yawg Hmoob nres nroos dua thiab, Vam Txiaj Xab nyob nram hav, tus yawg Hmoob ntawd nyob pem toj. Thaum lub sij hawm ntawd yawg Hmoob nres zoj ib pliag zoj li ntawm 1 nas this, nkawd tab tom cob muas tsis tau sib ntaus, koj ntsia kuv kuv ntsia koj. Ua cas tus yawg Hmoob Txawj Tso Dab ntawd txham dhev ob suab nrov reg no, poob nthav ib thooj ntsav tuag luaj nkaus lub qe qaib tawm plaws nrov nploj rau hauv ko taw lawm ntag. Lub sij hawm ntawd tus yawg Hmoob Txawj Tso Dab ntawd thiaj li zog ntaug nphaws txhos caug kiag tam sim. Nws tseem tsis tau vau tiam sis nws txhos caug kiag vim thooj ntshav tuag tawm los mus, ces ua rau nws zog tag. Thaum ntawd tus yawg Hmoob ntawd thiaj li ua kiag zaj khawv koob rau lub nrig tib teb rov qab tuaj rau Vam Txiaj Xab. Vam Txiaj Xab nres nroos qhov qub nrov nrawj Vam Txiaj Xab. Vam Txiaj Xab yeej tsis txav taw qhov twg li, tib tug khov kho qhov muag dub nciab ntsia ntsia nws xwb ntag. Lub sij hawm ntawd ua rau tus yawg Hmoob Txawj Tso Dab ntawd poob siab nthav, xav hais tias ua cas yuav khov tag npaum. Twb xub ntaus nws thiab, nws ntaus raug yus los yus twb ua khawv koob rau nrig ntaus mus, ua cas nws tseem nres nws qhov qub twb tsis vau thiab. Thaum ntawd tus yawg Hmoob Txawj Tso Dab ntawd thiaj txav zog khiav ntag na, khiav kiag ob ruam tom ntej, lub zog tag nrho rov qab txhos caug ntua. Lub sij hawm ntawd Vam Txiaj Xab thiaj ua kiag ib zaj khawv koob rau lub nrig, rov qab tib teb sab lauj mus rau tus yawg Hmoob ntawd pob tw, ua tus yawg Hmoob Txawj Tso Dab ntawd ntog vij voog rua tom ntej tswm kiag lub pob zeb luaj nkaus lub qhov txos los yog lub yias ntawd ntag. Teb tus yawg Hmoob ntawd ntog nrov poog rau tod, tuag xyab hlo tib tug ntsej muag daj tag rau tod. Vam Txiaj Xab dhia kiag mus txog ntua, qhov ncauj ob rua ob rua qhov muag ntsais ntsais, hais tau ob los rau Vam Txiaj Xab hais tias, thov txim vim tsis ncaj thiaj tuaj thab Vam Txiaj Xab los yog thab koj. Hnub no ntshe Thov txim rau koj es tseg txoj sia. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj taw tes kiag rau nws lub qhov muag hais tias, Koj yog ib tug yawg Hmoob txawj tso dab muaj txuj ci kawg, tiam sis koj siab tsis ncaj, koj thiaj li tau tuag li no. Yog koj siab ncaj tej zaum yuav ua tau Hmoob ib tug cawm seej thiab pab tau niam txiv kwv tij neej tsa coob leej ntau tus ua neeg zoo. Koj siab tsis ncaj hnub no ces koj tuag li no ces zoo heev lawm. Vam Txiaj Xab hais li no rau ces tus yawg Hmoob txawj tso dab ntawd cia li ob ntsia ob ntsia Vam Txiaj Xab xwb, taub hau cia li vau hlo rau hauv tuag tib pob hauv lawm. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab tig loo los nram no, cov luj noob thiab thwj tim nram no, cov uas tsis tau tuag es tseem muaj txoj sia tes tu ntawd ces sawv khiav vij voog rau hav zoov tag. Ho cov tuag ntawd ces twb tuag pawg lug xya yim leej sib tsub sib niam dua qhov ntawd. Ho cov ko taw tu ces zaum cov uas ntawd ntshav liab ploog thov Vam Txiaj Xab. Vam Txiaj Xab thiaj hais rau cov hluas ntawd tias tshuav li peb plaub leeg uas ko taw tu ntawd tseem tsis tau tuag, tiam sis ko taw tu khiav tsis tau lawm. Thiaj hais rau cov hluas hais tias nej ua neeg siab ncaj na, ua neeg siab zoo, muaj txuj ci li cas los nej yuav tsum cia rau yus tus kheej pab yus xwb, tsim kho niam txiv pej xeem leej twg yog tus phem yuav tsum rhuav tshem me. Ua cas nej yuav tuaj nrog yawg hlob no tuaj tua li no mas tsis zoo siab. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab hais li ntawd tag nrho rau cov hluas, tseg cov hluas ntawd yeej tsis tua cia nws nyob nws ntawd. Vam Txiaj Xab thiaj los kiag pem Vam Txiaj Xab tus poj niam, nqa kiag Vam Txiaj Xab tus poj niam los kiag hla cov hluas ntawd los rau nram hav li ob dag nram no, muab ib kiag rau ib lub pob ntoo luaj nkaus li lub tsu mov. Vam Txiaj Xab thiaj ua kiag zaj khawv koob nti kiag peb tawb ob ncaug rau hauv xib teg, tshuab peb zaj khawv koob rau xib teg tag nrho. Muab kiag peb tawb ob ncaug ntawd so kiag Vam Txiaj Xab tus poj niam ntsej muag. Tib pliag ntshis li ntawm peb plaub vib nas this xwb, Vam Txiaj Xab tus poj niam lub ntsej muag tshiab zus tshiab zus tuaj, lub qhov muag maj mam rua tuaj saib Vam Txiaj Xab. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab zoo siab hlo tus poj niam rov qab ciaj. Vam Txiaj Xab thiaj li rov qab ua kiag zaj khawv koob nti kiag peb tawb ob ncaug hauv xib teg, so kiag rau Vam Txiaj Xab tus poj niam dua, ua rau cov ntshav tuag ntawm lub ntsej muag thiab tej to to tej kab tej kab uas raug cov neeg phem ntawd muab ntaus, ces cov tej kab ntawd cia li xeeb txawm zoo zuj zus tuaj ua kab puab, ho ntsej muag tshiab khiv, thiaj sawv maj mam sawv tau los. Vam Txiaj Xab tus poj niam thiaj sawv tau los zaum, thiaj nrog Vam Txiaj Xab tham tham. Thaum ntawd tus niam tais tuaj tom lub pob ntoo ntsia ntsia, niam tais thiaj sawv los nrog Vam Txiaj Xab xyuas Vam Txiaj Xab tus poj niam. Vam Txiaj Xab thiaj muab tus poj niam thiab tus niam tais coj rov qab los rau pem tsev teb. Ho nyob li cov hluas uas nws khiav ntawd ces ib txhia ces khiav dim tag lawm, xyov nws yuav mus zoo los mus phem li na. Ces cov niag ceg tu ces cia li zaum pawg lwb lug ntawd ces xyov nws khiav nws li cas lawm. Vam Txiaj Xab thiaj los txog pem tsev teb no, thiaj los muab kawm nplej ev thiab coj Vam Txiaj Xab tus poj niam thiab tus niam tais los tsev. Ces nyob li Vam Txiaj Xab cov nplej mas yeej tsis tau tag li, tseem tshuav li plaub tsib hnab thiaj tag na. Ces Vam Txiaj Xab thiaj coj Vam Txiaj Xab tus poj niam lawv los tsev, coj los txog tom tsev no, Vam Txiaj Xab thiaj li muab cov dej coj los ua khawv koob peb zaj khawv koob tag nrho, tshuab kiag rau cov dej muab ntxuav Vam Txiaj Xab tus poj niam ntsej muag tshiab khiv, ua kiag peb zaj tag nrho tso kiag lub thoob, muab kiag rau Vam Txiaj Xab tus poj niam da ntag. Da ob peb tshob tag nrho xwb, ua rau Vam Txiaj Xab tus poj niam cia li rov qab zoo hlo, mus taus kev, ua tau noj tau haus. Tus niam tais ntawd cia li rov qab los nyob rau tom lub zos Vam Txiaj Xab ntawd lawm. Ces nyob li thaum ntawd Vam Txiaj Xab los tu Vam Txiaj Xab tus poj niam tau peb hnub, Vam Txiaj Xab mam rov qab mus ev nplej. Lub sij hawm ntawd Vam Txiaj Xab nkawd ob leeg mus, tus niam tais nws tseem cia li ntshai tsis kam mus lawm. Ces nyob rau thaum ntawd ces Vam Txiaj Xab nrog nraim Vam Txiaj Xab tus poj niam los tau muaj li peb hnub plaub hnub tom qab nkawd ev nplej tag. Ces ua cas Vam Txiaj Xab nyob nyob muaj ib hnub tom qab ntawd, ua cas tseem los ib lub nag loj nteev luaj nkaus taub ntiv tes ntag, nrov npawj rau Vam Txiaj Xab lub taub txiv ntswm ntag. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab xav xav ua cas tshav ntuj nrig li no ne, ho yuav muaj tej lub nag nrov npawj yus txiv ntswg los no ntshe yuav tsum muaj xwm txheej xwb thiaj tag. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab nyuaj siab heev. Hnub ntawd mas tshav kub li kub, lub sij hawm thaum lub nag poob ntawd ntshe yog thaj tsam 2 moos yav tav su dua ntawd lawm, tshav kub kawg nkaus. Lub caij ntawd yog lub caij es nplej tag noj peb caug tag ntawd es yuav mus npaj luaj teb dua thiab no na. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab tab tom ntsib teeb meem nyuaj li ntawd, Vam Txiaj Xab nyuam qhuav sawv tsees ntawm qhov chaw uas nyob nyob es poob raug ib tee nag ntawd yuav mus hauv tsev, ua cas txawm tuaj kiag ib nthwv cua sov so tuaj rau Vam Txiaj Xab. Vam Txiaj Xab yeej paub hais tias yuav tsum muaj teeb meem lawm xwb. Lub sij hawm ntawd Vam Txiaj Xab tshem kiag ib ruam yuav rov mus hauv tsev mus qhia rau tus poj niam xwb, ua cas tseem muaj kiag plaub tug hluas khov kho, ib leeg hnav ib lub zam Hmoob, yeej tsis nqa ntaj tsis nqa dab tsi hlo, tiam sis nqa ib leeg ib pob phuam thiab ib lub zam Hmoob, tuaj txog rua lub tsev nram hav txawm tuaj noog hais tias, Ob, hauv nej lub zos Zoov Loj no muaj ib tug lub npe hu Vam Txiaj Xab no muaj txuj ci heev, peb xav ntsib nws no, nej puas paub lub tsev nyob qhov twg? Thaum ntawd peb plaub tug hluas ntawd tuaj noog ib tug tub hluas nyob rau lub tsev nram hav. Tus tub hluas ntawd los yeej tsis tau paub dab tsi thiab, tsuas xav hais tias tuaj noog ces qhia xwb thiab no na. Tus tub hluas thiaj tau taw tes hais tias, Ob, hauv peb zos no Vam Txiaj Xab lub tsev yog lub pem ne, nws tab tom tseem sawv pem. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab nyob pem no ntsia ntsoov ntag. Plaub tug tub hluas thiaj tso plhuav tus tub hluas qhia nrad tseg, nce los mus ntag. Nce nce los txog ntawm Vam Txiaj Xab qab tsib taug. Vam Txiaj Xab lub tsev mas txawm muaj ib tug pob zeb txhim txhub av ces txij nkaus li duav thiab no na. Ces peb tug hluas los txog ntawm lub qab tsag txhim pob zeb ntawd txawm tuaj hais hauv hais rau Vam Txiaj Xab tias, Ob, tus tij laug na, hnub no peb tuaj no tsis muaj dab tsi, tiam sis nyob rau peb lub zos Hmoob pog nraum ib lub kwj ha ti ti pog nraud, mus nov lawm nraud mas deb tsawv na, mus ko taw li ntshe ib hnub ke na. Tiam sis peb tuaj hais koj no thov koj ua kev pab. Peb lub zos ntawd raug uas muaj ib tug neeg phem na, tiam sis nws muaj cov thwj tim coob kawg, txog li tsib rau leej tib co txawj ntaus tes taw, tuaj muab peb cov niam txiv pej xeem nraud tua ua pawg ua lug lawm na. Ces peb tuaj raws koj thov koj pab mus pab lauj, rau qhov peb tsis muaj txuj ci dab tsi li lawm. Vam Txiaj Xab thiaj rau cov hluas ntawd tias, Ub, nej plaub tug hluas no tuaj yog muaj xwm txheej li ntawd los? Es kuv twb tsis paub dab tsi es ho caum kuv mus pab li cas? Plaub tug hluas thiaj teb rau Vam Txiaj Xab tias, Ub, thov koj los tus tij laug lauj, peb lub zos puas ntsoog tag lawm, es koj tuaj lawm nraud, kuv tseem tshuav cov tij laug thiab cov niam cov txiv uas lawv tua tiam sis nyiag kev khiav nyob pem tej qab tsuas tsis tau tuag. Koj tuaj lawv mam piav rau koj qhov tseeb, koj thiaj yuav paub. Ho zoo li peb cov hluas ces peb tsuas tau kev tso cai los ntawm niam thiab txiv cov laus kom tuaj caum nej xwb, caum koj xwb. Yog li ntawd koj yuav tau pab peb na. Lub sij hawm ntawd cov hluas hais li ntawd rau Vam Txiaj Xab. Ces Vam Txiaj Xab thiaj tias, Yog li ntawd ces nej kav tsij mus ua ntej, kuv mam li npaj tuaj. Thaum ntawd peb tug hluas ntawd tig loo rov qab lawm, Vam Txiaj Xab thiaj tig loo los rau hauv tsev. Vam Txiaj Xab tus poj niam zaum tib pob ntawm qab cub, thiaj hais rau tus poj niam hais tias, Ub, koj niam lauj, tam sim no muaj peb plaub tug hluas no tuaj hais kom kuv mus pab lawv rau pog lub zos nraud, muaj neeg phem tuaj muab tua no, es tsis mus los luag tuaj thov ib zaug, es koj yuav hais li cas? Tus poj niam thiaj teb rau Vam Txiaj Xab tias, Ub, koj txiv na, luag twb pom yeem tuaj thov txog yus, paub yus muaj txuj ci lawm yuav tau mus pab, yog tsis pab ntshe yus ho yuav tsis zoo npaum li twg thiab na, ces yuav tau mus pab na. Thaum ntawd Vam Txiaj Xab thiaj hais rau tus poj niam hais tias, Yog li ntawd koj npaj na. Nws hais tias mus deb ces ib hnub ke no na, tsaus ntuj mas thiaj txog, ho yog mus ze no ces tej zaum ib tav su xwb. Tiam sis cov hluas hais li ntawd tab sis kuv tej zaum mus ib tav su txog, tso koj npaj ib tsuag zaub rau kuv tus nees nram nkuaj noj na. Tso kuv yuav tawm lub sij hawm twg tsis tau paub, tiam sis koj npaj tau thaum twg koj hais kuv, es kuv yuav mus pab lub zos nraud. Vim hais tias muaj cov neeg phem thiab ua rau lawv tuag tag, tshuav cov laus thiab cov tij laug nkaum rau hav zoov hav tsuag xwb, es peb plaub tug hluas ntawd thiaj raug lawv kom tuaj caum kuv xwb no. Ces koj yuav tau npaj es tej zaum kuv yuav mus pab lawv, tsis mus los lawv tuaj caum ib zaug. Lub sij hawm ntawd ces Vam Txiaj Xab hais li ntawd rau tus poj niam ces tus poj niam ua li no mas koj txiv, kuv npaj thaum twg tau kuv mam qhia koj. Ces nyob li lub sij hawm ntawd ces tab tom nyob li 2 xuab moos tom qab ntxiv xwb ces tus poj niam ntim tsuag tsuag tau kiag cov khoom ib ce ris tsho, muab kiag cov hwv fuaj rau lub hnab nog kiag rau Vam Txiaj Xab, cab kiag tus nees nram nkuaj tawm los, muab kiag ib pob mov su rau Vam Txiaj Xab nog kiag ib co ris tsho thiab, muab kiag rau Vam Txiaj Xab rab ntaj thiab. Vam Txiaj Xab thiaj caij nees ntws tuaj mus rau nram lub zos Hmoob pob nraum lub kwj ha ti ti pog nraud lawm, yuav tuaj mus pab rau cov niam txiv kwv tij neej tsa nraud vim hais tias raug kub ntxhov tsim txom heev ua rau lawv yuav tuag tu noob li no na. Ces yog li ntu yim muab tham los xaus li no, sawv daws ho tig los mus koom nyob rau tom ntej seb ho yuav npaj tau ntu cuaj zoo li cas rau sawv daws tau mloog dua thiab. Es zoo siab ntau tsoom mloog sawv daws tig los koom ntu yim no yog ib ntu lom zem thiab sib ntaus muaj ceem kawg nkaus.